Txiv ntawm no kuv yog Brother Kevin Xeem Loj. Hnub no kuv yuav coj peb mus saib ib tug tub muaj lub npe hu ua Lis Xeem Loj no, yog kwv tij Xeem Hmoob Loj. Hnub no nws kuj tau ib tug mob uas hnyav heev, kuj tau pw rau tim hoo maum. Yog li txawm muab thaij qhia rau nej cov phooj cov ywg, leej twg yog Lis tus phooj tus ywg, los yog nej yog Lis cov kwv cov tij, los yog cov niam cov txiv nyob rau sab nraum koj, leej twg tau pom lawv no los ho tuaj mus nrog saib thiab nrog xyuas. Nws kuj yog ib qho uas tus mob loj hnyav heev tam sim no, es nws kuj pw rau lub hoo maum uas hu ua University of Minnesota Medical Center no, es nws kuj nyob rau hoob emergency medical ntawd. Es leej twg ho muaj lus dab tsi no los ho hu rau peb tus xov tooj hauv qab no, peb mam li qhia chaw nyob ntxiv kom ntau tshaj no thiab, los tsis li los nej search hauv Google, nej yeej mus tau rau qhov ntawd yom. Es qhia rau nej cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv, los yog cov kwv cov tij nyob deb nyob ze, leej twg ho uas tau pom thiab ho hnov lawv no los ho tuaj nrog saib nrog xyuas. Tom qab no kuv yuav coj peb mus saib seb Lis ho qhov condition ho nyob li cas thiab nws tus kheej ho zoo li cas lawm tam sim no. Peb ho mam rov qab sib ntsib dua. Chav nej pom ntawm no yog chav uas Lis pw tam sim no. Kws tshuaj los yog kws hoo maum kuj hais tias Lis cov siab cov ntsws kuj ua kaub puab nyob rau hauv Lis lub nrog cev lawm. Yog li lawv mam li muab tshuaj rau seb yuav siv sij hawm ntev npaum li cas. Kuj tsis paub tias Lis yuav pw ntawm no yuav tau yuav ntev npaum li cas ntxiv mus thiab, es kuj tsis paub, muab qhia rau nej cov ua niam ua txiv paub li ntawd nyob rau sab nraum koj. Qhia rau nej cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv, los yog cov kwv cov tij nyob deb nyob ze, leej twg ho uas tau pom thiab ho hnov lawv no los ho tuaj nrog saib nrog xyuas.